Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 13 Avril, bann gran tit pour demare. En zennonm 25 an in perdi son lavi dan en aksidan ki ti arive Anse Royale bomaten. E la apremidi, in osi annan en lot aksidan, sa ti lo highway. Kominote biznes Praslin in rankontre avek Prezidan pour diskit devlopman biznes lo sa zil. FPAC in ozordi kestyonn FIU, en envestiser, ansyen Minis Finans e ansyen Sekreter Zeneral dan Biro Prezidan, an relasyon avek size FIU ek NDEA, kot serten peyman ti'n ganny fer. E swivan demars pour ladministrasyon Prezidan Donald Trump ek lezot pei Was pour fer latak militer Lasiri, gouvernman Larisi in donn en lot lavertisman Lanmerik. Nou al lo bann detay aprezan. En zennonm 25 an, Joe Devenor, in mor bomaten swivan en aksidan ler son loto ki i ti pe drive ti fer kolizyon avek en bis SPTC Anse Royale. Sa aksidan ti ariv pa lwen avek stasyon petrol SEPEC Anse Royale. E sa ti ariv ver 6 er bomaten. Sa bis ti pe desann dan direksyon lavil e sa loto ti pe monte, pardon. Dapre kominike lapolis, letan ki sa aksidan ti arive, drayver sa loto ti li tousel dan son transpor. Sa bis ki ti sorti Baie Lazare an pasan par Takamaka ti annan pasaze ladan e serten ti ganny anmennen lopital Anse Royale pour resevwar tretman pour sok e pti blesir lo lekor. Me selman en madanm ki'n kas lipye, li i ti ganny transporte lopital Sesel. Lapolis i ankor pe fer lanket dan sa aksidan, ki dezyenm ka aksidan fatal ki'n arive depi ki sa lannen in konmanse. E apremidi, in annan en lot aksidan. Sa enn ti lo highway Providence, pa tro lwen avek airport. Sa enn aksidan ti ant de loto ki ti pe desann dan direksyon lavil. Sa ti apre apepre 3 er apremidi. Lenpak letan sa de loto in tap ek kanmarad, in fer ki enn in kit semen, tap avek en pye sed, apre savir lo kote. Lapolis in dir ki enn dan sa de drayver ti ganny transporte lopital apre ki in konplent douler lo son lekor. Tandis ki lot drayver, lapolis i dir i pa'n ganny okenn dimal serye. Ki mannyer pour ogmant prodiksyon lokal lo bann laferm Praslin e konstri plis lotel kat zetwal i parmi bann pwen ki Chairman Lasosyasyon Biznes Praslin in diskite avek Prezidan Danny Faure State House. Sa lasosyasyon i krwar ki plis lotel kat zetwal i ava anmenn plis reveni pour sa zil. Msye Christopher Gill, ki Chairman Lasosyasyon Biznes Praslin, ansanm avek Vis Chairman, Trezorye, ek trwa lezot manm sa lasosyasyon, ti rankontre Prezidan Danny Faure State House, kot zot in diskit serten plan pour amelyor biznes Praslin. Pour konmanse, zot in diskit fason pour anmenn plis prodiksyon lokal Praslin. Msye Gill i dir ki apard laferm, zot in diskit lo bezwen konstri plis lotel kat zetwal. Nou pe fer en sistenm laferm ki plito baz lo bann laferm tradisyonnel. Nou bezwen al dan agro-industries, hydroponics, kot nou kapab servi en pti bout later pour fer gran prodiksyon. Kat zetwal, i annan pli gran retention reveni avek touris. I pa aste en bwat manze, i pa aste en boutey galon delo, mars avek partou kot i ale. Kat zetwal, li, i depans larzan lo son manze, lo son bwar, lo son masaz, lo son spa, lo son eskirsyon. E se sa ki nou, Seselwa, nou bezwen konmans realize. Si ou annan en pei ki en labote ekstraordiner, pourkwa ki ou pa annan en servis ki ekstraordiner, ek en prodwi ki ekstraordiner? Nou kapab fer li. Apard laferm ek lotel, fasilite pour peser osi ti parmi size diskisyon. Ice machine, prodiksyon pour ice, glason, prodiksyon pour value, sant pour value added. Nou bezwen en landrwa kot nou kapab process sa bann pwason. Apre nou diskit pour laferm osi, kot nou kapab annan en sant kot nou kapab stok prodwi agrikiltir, tel ki tomat, epi ou gard li anba en chiller, ou pa bezwen servi li menm zour, menm zour ki ou anmas li, ou rekolte li, ou kapab pran en mwan, ou stok li pour en mwan, i reste fre, ou kapab transship Mahé, ou kapab gard li lo Praslin, e sa i neseser sa. E nou bezwen al lo sa nouvo letap. dan nou bann lendistri. Msye Gill i azoute ki Prezidan in enform li ki byento i pou anons bann mezir konsernan vertical integration dan tourizm. Vertical integration i vedir ler lakonpannyen i agrandi dan diferan domenn dan menm sekter. FPAC in ozordi kontinyen son sesyon an relasyon avek FIU e NDEA, kot in kestyonn reprezantan bann lorganizasyon konsernan serten peyman ki'n ganny fer. Ozordi, sete tour direkter FIU, Philippe Moustache, Hans Hackl, en envestiser Alman ki FIU ti'n sezi son bann byen, Minis Jean-Paul Adam konman ansyen Minis Finans e Lise Bastienne konman ansyen Sekreter Zeneral dan Biro Prezidan. Parey pour tou lezot sesyon ki Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, i fer, sesyon bomaten osi ti konmans avek sermantasyon bann reprezantan ki'n vin reponn kestyon devan sa komite. Kestyon ki FIU ti reponn bomaten ti konsern ki sa lorganizasyon in fer pour fer lanket konsernan peyman ki'n ganny fer avek de lakonpannyen, sa i Calendula Limited e Tech Limited, ki ti fer biznes avek FIU e ki sa bann biznes dapre sa komite ti ilegal, dan lesans ki toulede ti napa drwa fer biznes Sesel. Lanket ki osi enkli zot direkter e propriyeter. Eski ou'n fer bann demars konman Head of FIU pour ou enform lotorite an Irland ki i annan de endividi ki zot sispe in fer tranzaksyon finansyel ilegal dan Sesel e ki annan kont an Irland, e ou annan detay zot kont, parski ou ki ti fer, ou ti otoriz plizyer peyman dan zot kont, e pour sezi sa bann kont pour ki nou kapab kontinyen avek sa bann lanket? Eski sa in ganny fer? Parey mon'n mansyonnen, non. Nou ti pe panse ki sa i ganny fer atraver Biro Attorney General, atraver Mutual Legal Assistance in Criminal Matters Act. E eski ou'n met en request avek Biro Attorney General pour li proceed pour li fer sa? Nou ti dir, ti annan, swivan dernyen meeting ki nou ti zwenn, ti annan en komite ki ti ganny formen, ti annan Biro Attorney General, ti annan FSA, SRC e nou, e nou ti diskite, e ti vwar ki sa de konpannyen, sa de IBC, pa ti sipoze trade isi, e FSA ti pou pran aksyon apropriye, e nou ti pe panse ki Attorney General swivan sa ti pou pran aksyon apropriye. Calendula, pour pey li, ou bezwen resevwar en invoice. Yes. E ou ti regard byen sa bann invoice, ki sinyatir ki ti lo, lekel ki ti raise sa bann invoice? Well, mon ti zis ganny met invoice i vin lo mon latab sinyen par Mr Barber. In fact, I didn't know that he was the director of the company. Mon pa... Wi, be ou'n dir nou la. Mon pa'n konnen. Ou war invoice i vin lo latab, Calendula, Mr Barber ki sinyen, e anmenmtan osi Mr Barber i ou direkter. Konmsi ou dan FIU. FIU, zot sipoze alert, konmsi ou pa dir, be ki pe arive la? Be Mr Barber pe siny invoice Calendula, me selman i mon direkter. Approve for payment. It is approve for payment. Yes. Dan sesyon bomaten, in osi annan en envestiser, Hans Hackl, ki FIU ti'n sezi son bann propriyete ki i annan Sesel e osi demann li pour pey serten sonm larzan, ki'n rakont son leksperyans avek FPAC. In Germany, they had accused you of having done something illegal in German laws, and you had paid the price through a court. Yes, yes. In Seychelles, you had broken no law. No law, no. Now, when the FIU then seized your account, it was, from what I read in the documents, under the proceeds of crime. So they took your boat, they took your land, they took your hotel, and the bank accounts. What was the next move that they said to you? What did they ask you? Well, then, because we could have continued with the court cases, no, we could have gone to the Court of Appeal, but then I was warned by my lawyer, it could take another 5 years, no, to finish this case. And during the 5 years, I wouldn't be able to come back to the Seychelles. So, and to look after my assets, the hotel specifically. The hotel was just 2 years on the ground. It had just started, and it needed attention. So they offered, okay, we make it short, and this also was a recommendation of my lawyer, to have an agreement made out of court. What would be justice for you, Mr. Hackle, in your case? Oh, you see, we cannot sue FIU, they are far away now. No? And the justice, I would like to have some money back. No? Maybe I doubt I will get anything back. Osi ozordi, Jean Paul Adam, ansyen Minis Finans, e Lise Bastienne, ansyen Sekreter Zeneral dan Biro Prezidan, konsernan, in osi reponn kestyon FPAC konsernan serten peyman ki'n ganny fer apartir en kont spesyal ki ti'n ganny kree. Peyman apartir sa kont in osi al pour sa de lakonpannyen ki ti napa drwa fer biznes Sesel. Avan ki i ti konmans ganny kestyonnen, Madanm Bastienne ti fer resorti ki pour rezon sekirite Leta, i santi ki i pa devret reponn kestyon lo kamera. Mon senserman krwar ki serten sesyon FPAC lo laspe sekirite, peyman lentelizans, pa merit dan domenn piblik. Mon konnen zot annan en travay pour fer. Mon pa santi mon konfortab pour mon koz an piblik, devwal lenformasyon live lo televizyon nasyonal. I annan serten lenformasyon, si i tonm dan domenn piblik, konsekans i grav. Mon pare la konmela pour reponn tou zot kestyon, me selman in camera. Savedir, mon pe demann ou permisyon pour kamera sorti ler i mon tour partisip dan reponn kestyon. Me Madanm Bastienne ansanm avek FPAC ti ariv lo en konpromi ki i ava reponn son bann kestyon, me si serten kestyon ki monte i santi ki i pa devret reponn lo kamera, i ava les sa komite konnen e i ava kapab fer sa an prive. An sa ki konsern larzan ki ti ganny mete lo sa kont spesyal ki ti ganny kree pour FIU e ki ti al fini lo kont en lakonpannyen offshore ki ti pour ansyen sef FIU li menm, ansyen Minis Finans Jean Paul Adam i dir ki son predeseser Pierre Laporte ti'n met li okouran lo sa kont ler i ti vin Minis Finans. Petet a serten moman, ti napa ase gidans ki'n ganny donnen avek bann account holders, e ti petet napa en reporting ki ase azour, me sa i pa vedir ki sa fon i en trou. Mon krwar i plito vedir ki i annan amelyorasyon ki ti kapab ganny fer dan son reporting ek son mod loperasyon. E osi, letan ou pou regard in hindsight, e parey PS Finans in dir, nou devret evite, si posib, kot en minis i en sinyater lo en kont. Sa, konman ansyen Minis Finans, mon pou aksepte. I vre ki letan ou regard serten sa bann peyman, petet lamazorite sa bann peyman, mon pou dakor ki pa koresponn avek sa nide en irzans, me i petet reflekte en mank leksperyans oubyen en mank konesans atraver prosesis bidzeter par sa bann lorganizasyon. Akoz parey ou konnen, dan en prosesis bidzeter, sak lorganizasyon i bezwen zistifye sa depans ki pou fer selon sa laliny bidzeter. Me nou annan sirkonstans kot, par egzanp, en lorganizasyon, si nou pran legzanp NDEA, i anvi fer en tel loperasyon, me i pa'n kapab zistifye selon Finans pour dir sa loperasyon i neseser. I annan de trwa lenstans kot nou'n servi ki mon signatory lo sa kont. Enn spesifikman, i en loperasyon ki nou ti fer pour antre dan housing estate, ki NDEA ti fer pour antre dan housing estate, pour regard fleo drog. E sa, i ti demann resours imen, ti demann finans. Nou ti servi larzan dan sa kont. I ti irzan, nou pa ti kapab esper bidze lannen prosenn pour nou fer li. Sesyon ti kontinyen ziska 2 zer apremidi, kot sa komite ti pran en poz pour dezennen e apre retournen ver 2 zer 45 apremidi. Kot la, Chairman sa komite ti enformen ki sesyon pou aprezan deroul an prive akoz natir bann kestyon ki zot ti pe al demande, kot pli boner Madanm Bastienne ti'n fer resorti ki pour rezon sekirite deta, i pa pou kapab reponn sa bann kestyon lo kamera. E sa bout sesyon ti ale pour en pti pe plis ki 1 erdtan edmi. E sa sesyon FPAC ti fini ver 5 er apremidi. Chairman komite, Msye Wavel Ramkalawan, ti dir ki menm si zot in ganny en pe plis leklersisman Apre ki zot in kestyonn sa bann zofisye pandan sa de zour, i touzour annan sa nesesite pour koz avek sa de Irlande ki ti ansarz NDEA ek FIU sa letan. Msye Ramkalawan in azoute ki en lot keksoz ki'n resorti se nesesite pour annan nouvo lalwa. En parti sesyon apremidi kot ti pe diskit bann kestyon sekirite pei ti an prive, SBC ti napa drwa filmen. Letan sesyon ti retourn lo televizyon, Msye Ramkalawan ti fer son konklizyon. I napa vreman bann keksoz ki pou annan pour fer avek sekirite, konmsi bann keksoz sansib ki mon santi nou ti'n kapab diskit dan sesyon lo televizyon. I annan serten kestyon, me bann larepons ki nou'n gannyen, nou pou bezwen rod zot ankor avek bann dimoun ki'n konsernen direkteman. E sa se bann Irlande. Nou pou bezwen demande ki sa de dimoun, Msye Declan Barber avek Msye Niall Scully, ki ti sa de direkter sa bann diferan lakonpannyen, zot vin devan nou, devan FPAC. Me an menm tan osi, enn bann keksoz ki pe vin pli kler pour nou, se lafason ki petet sa bann menm dimoun ki pei ti'n met sekirite dan zot lanmen, ki ti pe ansarz swa FIU oubyen NDEA, zot menm zot, zot ti annan zot bann prop lakonpannyen. E ki nou war ki mannyer serten peyman i ganny fer avek zot lakonpannyen, e ki i annan larzan dan sa kont ki nou pe koz lo la, sa National Security Contingency Account, ki for posib, san ki tou lotorite i konnen, in pas dan bann lorganizasyon, par egzanp NDEA, e ki atraver sa, larzan in al dan zot lakonpannyen. Malgre ki anba lalwa, i annan sa posibilite pour ki bann revolving account i ganny etabli, me selman i enportan pour ki i annan toultan sa oversight lo sa bann kont pour ki zot ganny properly audited. Donk, mon bezwen dir ki mon war lespwar an menm tan. Mon war lespwar. In en leksperyans kot Sesel ti ankor pe aprann. An menm tan bann zafer POCA, lot, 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 nou ti ankor pe aprann, pe rod leksperyans. E petet in en move leksperyans an menm tan. Mon krwar ki sa ki nou pe pas ladan, mon espere ki byento i ava kapab donn nou sa lalwa ki nou krwar i pou meyer pour nou pei. Konsey Minis in aprouv nouvo regilasyon lanplwa ki pou aplik pour debarder, ogmant konze maternite e paternite, e osi fer ki bann peser banbara i benefisye avek konsesyon karbiran. Sa ti parmi serten desizyon mazer ki ti ganny pran dan rankont Konsey Minis ki ti fer Merkredi le 11 Avril. Dan rankont Konsey Minis boner sa semenn, lotorite in aprouv nouvo regilasyon ki pou aplik pour bann debarder. Dan en rankont avek lapres, Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Enstitisyonnel, Msye Johnny Bastienne, i dir sa se pour donn bann debarder en pli bon kondisyon travay pour asir zot sekirite e byennet. Stevedores, i pa en lanplwa ki ganny regilarize akoz zot anba casual contract. Zot bann casual worker e anba zot kontra, zot napa bann proteksyon legal ki apropriye. Sa ki nou pe fer la, i anba lalwa lanplwa, fer regilasyon ki pou kapab permet zot annan proteksyon sosyal pour zot saler i kapab apropriye avek zot kondisyon travay ki zot annan, akoz i travay tre danzere. Prezan sa bann kontra i pou permet zot osi annan konpansasyon pour bann stevedores ki annan en ta letan travay. Lo son par, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Msye Mohamed Afif, i dir gouvernman in pran sa desizyon prenon kont lenportans sa kategori travay pour lekonomi pei. Bann largiman ki'n ganny prezante, e pa neseserman se bann detay ki'n aprouve, se ki stevedores ti a kontan ganny en, nou kapab dir en on-call allowance, ki zot napa bato, me selman zot ganny en pti keksoz ki zot ganny regilyerman. E ler zot ganny apele pour vin fer en travay, prezan zot ganny peye en lot sonm ki annan son rate osi ki pou ganny agree. E sa bann detay pou byensir bezwen diskite avek bann anplwayer konsernen, avek stevedores zot menm. Alor, i en travay ki pe ganny fer pour le moman. Konsey Minis in osi aprouv logmantasyon dan konze maternite, sorti 14 semenn pour vin 16 semenn. Sa i osi aplik pour konze pour bann papa, sorti 5 zour pour vin 10 zour. Konsey Minis i donn laprouvasyon pour operater bato ki fer lapes banbara pour zot osi benefisye avek konsesyon lo karbiran ki konmela i aplik pour bann peser pwason. Me sa pou pli tar arete. Dan sa lekonomi ki nou ete, nou pa sipoze donn konsesyon pour biznes prive fer zot travay. Zot sipoze fer zot travay and run it like a proper business without concessions or without subsidy from the government. E se sa laliny ki nou pe swiv. E alor sa i toutafe an liny avek sa. Sa, i pa en kestyon konmsi gouvernman pou tir sa larzan. Konmsi nou'n donn ase letan, konmsi dimoun pe ganny sa concession. La prezan, nou met zot pli pare pour debout zot lo de lipye pour zot biznes. Dan son rankont, Konsey Minis ti osi aprouv lamannman dan Lalwa lo Kominikasyon pour etabli en lazans endepandan ki pou responsab pour enplimant lalwa e polisi lo difizyon radyo e telekominikasyon. In osi aprouv regilasyon pour ogmant saler minimum nasyonal pour vin ekivalan 5250 roupi. Sa i pou vin an aplikasyon an Zanvye 2019. En rapor odit ek performans lo serten lenstitisyon e lantrepriz piblik ti osi ganny prezante avek Konsey Minis. Lavil Victoria ek lavil Zhoushan, Lasin, in bomaten siny en lakor zimlaz. I fer senkyenm lakor ki lavil Victoria i sinyen avek en lavil Lasin. Lo lapar Sesel, se Mer lavil Victoria, David André, ki ti sinyen, e se Direkter Zeneral Komite Administratif Zhoushan, Msye Yu Donglai, ki ti siny lo lapar lavil Zhoushan. Sinyatir sa lakor ti deroul dan prezans Lanbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jingsong, e bann reprezantan lavil Zhoushan. Sa lakor pou permet le de lavil fer lesanz amikal dan plizyer domenn, parey ledikasyon, kiltir e lekonomi. Mer lavil Victoria i dir ki la ki sa lakor in sinyen, sa i a ede ranforsi relasyon ant Victoria ek Zhoushan. I annan bokou demars pe ganny fer pour devlop local government partou dan lemonn antye. E sa en twinning agreement, li, i anmenn dimoun plito, sa city, sa landrwa, avek en lot. Konmsi i annan sa koneksyon plito, plis imen, plis popilasyon, as opposed to en keksoz pirman protokoler, gouvernmantal, ministeryel. Sa lakor i senkyenm lakor ki lavil Victoria in sinyen avek en lavil Lasin. Dan lepase in siny lakor zimlaz avek lavil Haikou, Shanghai, Guangzhou e Wuhan. Avek bann diferan lakor ki nou'n sinyen, Lasin, bann diferan pei in ed nou dan diferan keksoz, dan serten, par egzanp, bann serten donasyon ki nou'n gannyen, par egzanp, pour legzanp, pour dekor Victoria pandan lepok festivite, de trwa lannen pase. So, nou ti ganny bokou sipor, bokou led, bokou lasistans dan bann keksoz koumsa ki'n fer nou lavil en pti pe pli vivan, pli avanse. So, i en pe dan sa lespri la kot nou kapab petet vwar bokou plis keksoz. Donk, i annan bokou keksoz ki arive, menm si petet i pa lo en lanpler nasyonal, i kapab osi lo en lanpler nasyonal, me selman o nivo imen, i annan bokou keksoz ki arive, wi. Sa lakor zimlaz pou permet le de lavil idantifye bann diferan aktivite pou ede ranforsi relasyon ant Sesel ek Lasin. Apre sinyatir, ti annan en lesanz kado ant le de lavil. Enn bann bato krwazyer pli fame dan lemonn, Queen Elizabeth, in fek kit por Victoria la aswar apre en lazournen ki in fer isi. Sa bato pe fer letour lemonn kot i pou aret antou dan 24 pei. Enn bann pli gro bato krwazyer, Queen Elizabeth, ti antre dousman dousman dan por Victoria ver 8 er bomaten. Sa bato, ki mezir en longer trwa laplenn foutbol, pe fer letour lemonn dan 4 mwan. Dan por, i ti ofer sa plizyer santenn pasaze abor sa loportinite, si zot oule, pour desann ater pour apresye bann sit touristik ki annan dan pei. We're going to explore the town, the botanical gardens, and hopefully find a nice beach. Just find the market and see, look and see if we can find anything. Go to a beach. Lanse an 2010, Queen Elizabeth i pez 92 000 tonn. I annan en vites 24 ne, i kapab pran 2500 pasaze lo 16 letaz. Pour bann vander artizanal, ti en moman pour esey fer en pe larzan, me biznes ti en pe dousman lo konmansman. Ozordi keksoz i al, i pou al byen. Pour lenstan i en pti pe trankil, me dan lazournen nou a war koman i pase. Biznes i oke, pe konmans monte. I en pe slow, i en pti pe la pour le moman, napa tro tro ki pe pase, laplipar in al deor lo tours. Zot sipoze dan bann 5 er koumsa retournen. Bann viziter zot annan zis lazournen. So laplipar zot in al otour zil. Apre letan zot a retournen, zot a pase. Bann zanfan lekol eksepsyonnel ti parmi bann ki ti la pour swet labyenveni bann viziter. E bann pasaze ti apresye sa kontak avek popilasyon. The people. The people. The people we've met. Everyone's so friendly. E lazournen in pas vit, prosen destinasyon Queen Elizabeth i Moris. En group trwa mizisyen in kit pei bomaten pour reprezant Sesel dan en festival jazz ki pe fer Sid Afrik. Sa group, Chapter 3 Jazz Trio, ti anim en spektak o Théâtre des Palmes yer avan ki zot ti kit pei. Sa spektak i konpri bann konpozisyon ki zot ekspekte partisip avek laba. Chapter 3 Jazz Trio i en group ki konpri trwa mizisyen. Andy Constance i zwe tanbour, Romario Bouzin i zwe gitar bas, e Anthony Waro i zwe keyboard. I annan 10 an depi ler zot in formen. Zot zwe dan trwa lotel prensipal, Maya, Kempinski ek Ephelia. Sa bann morso ki zot pe partisip avek i menm konpozisyon ki zot pou reprezant Sesel avek Sid Afrik. Nou'n ganny envite aparaman pour Jazz Festival South Africa, be nou dir nou pe, vi ki nou fer nou rehearsal la toulezour, nou dir ideal pour dir nou fer en pti, konman en check pour gete kot nou ete o nivo avek zwe devan en pti crowd, kwa. Sega Tizonm, Mouchaz, Lio ek Striko i parmi sa sis morso jazz ki zot in konpoze zot menm, ki zot pou partisip avek Sid Afrik. Montre ki nou annan, an menm tan aprann bon keksoz pour tande. Se pour reserse pour met nou pli, aprofondi plis nou konesans dan sa stil lanmizik, kwa. Se te bann etidyan ki pe etidye kot lekol lanmizik, ladans ek teat ek bann dimoun ki apresye sa kalite lanmizik ki ti ganny envite dan sa sware. Pandan sa spektak, sa trwa mizisyen ti osi enterpret enn de morso enternasyonal ase renonmen. I premye fwa ki Sesel pou ganny reprezante dan sa festival jazz. Responsab lekol lanmizik, Antoine Souris, i dir ki i napa bokou lenformasyon lo sa festival, me i en levennman ki deroul dan en zour. Mon konnen pour dir i annan en bon progranm lanmizik kot UNISA. Mon lir en pti pe zot brosir, mon vwar pour dir i annan keksoz, i annan bann keksoz vreman enteresan. E kekfwa i pou en bon loportinite pour bann mizisyen, i pou annan lezot lisans, byensir, a lavenir. E mwan, sa ki mon ekspekte sa group, se ki mon konnen zot pou fer byen, zot pou byen reprezant nou pei. E sa ki enportan, se pour zot osi ganny leksperyans akote lezot mizisyen. Sa group i ekspekte retourn dan pei pli tar Dimans. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.